Pamiarsa, nénten sakadi désa tiosan ring Bali, Désa Adat Buyan, Kecamatan Rendang, Karangasem, maderba dresta sané unik tur mabinayan. Désa Adat Buyan ring sajeroning ngamargiang upacara ring pura nénten masang sarana pénjor, nanging kagentos antuk masang umbul-umbul. Désa Adat Buyan sané madué langkungan 120 kepala keluarga, pinaka silih tunggil désa sané unik pamekas ring désa inucap, daweg riin krama nénten masang pénjor pét pradé, jagi ngamargiang upacara piodalan ring pura, sakadi katahnyané kapanggih ring désa tiosan ring Bali. Pamekas ring pamargi Galungan miwah Kuningan krama nénten masang pénjor, nanging kagentos antuk masang umbul-umbul. Manut Bendésa Désa Adat Buyan Gusti Ngurah Artawan, dresta antuk nénten masang pénjor inucap sampun duké riin katami ring Désa Adat Buyan, tur kantun rajeg kamargiang kantos mangkin. Krama Désa Adat Buyan nénten purun mamurug dresta inucap sané dados bisama tur kapracayain yéning mamurug sida manggih sengkala. Indiké inucap kabuktiang ritatkala wénten silih tunggil krama saking dura Désa Adat Buyan, nanging jenek ring wewidangan Désa Adat Buyan masang pénjor. Risampun masang inucap, pramangkin krama inucap sungkan. Nanging selehin saking medis nénten kapanggih pinyungkan. Selanturnyané ipun nunas guru pidika ring niskala ring Pura Puseh Désa Balé Agung, pamuputnyané ipun mawali kénak. Ada seorang guru dari Tabanan yang pernah tinggal di SD, di mes SD punika, melanggar punika, kantos jatuh sakit, raris kebawa ke rumah sakit, sudah diperiksa tidak bisa sembuh dan dibawa kembali ke sini, matur luput ring Pura Puseh Désa lan Balé Agung, naran Betara Gedé Sakti, Betara Nini Sakti, sané malingga ring Pura Puseh. Yadiastun madué dresta nénten masang pénjor tur kagentos antuk masang umbul-umbul, indiké inucap nénten ja ngirangin daging-daging unteng pingit ritatkala ngamargiang piodalan ring pura. Punika taler ritatkala Galungan miwah Kuningan ring Désa Adat Buyan. Artaya, Bali TV.